Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami dari kelompok 8 di kelas Matematika Diskrit H081. Kali ini kita akan membahas topik mengenai binary tree, metode pohon biner. Saya Aditya Mardika Putra Setiawan selaku presenter yang pertama bernomor NPM 25081010096. Kemudian silakan dilanjut, Mas. Mohon izin, saya sebagai presenter yang ketiga atas nama Muhammad Hidayatullah Al-Fitri dengan NPM akhir 201. Perkenalkan, saya selaku presenter terakhir, Muhammad Abdul Lutfi Ramadan dengan NPM 250810101080. Baik, kembali lagi bersama saya, presenter pertama. Jadi untuk slide yang pertama ini kami tujukan kepada si papernya. Paper ini sendiri berjudul pemanfaatan pohon biner dalam pencarian username pada Instagram. Nah, paper ini terbitnya di tahun 2021 dan penulisnya bernama Stephen Gianmark Haposan Sihaan dan Informatika Institut Teknologi Bandung di Indonesia. Untuk kemudian pada slide selanjutnya akan dijelaskan oleh presenter kedua. Silakan Riyad. Oke, mohon izin masuk. Untuk pada slide ini kita akan menggunakan data sebagai contoh. Kita ambil sampel 8 data dengan username acak yang mewakili data-data dalam dunia real. Boleh di next. Oke, langsung kita masukkan pada pembentukan PSD. Jadi pada pembentukan PSD ini, data yang lebih kecil akan ditempatkan di subtree yang sebelah kiri, sedangkan data yang lebih besar
akan didapatkan di subtree kanan. Semisal contohnya dengan username, contoh data kecil dan data besar itu bisa dilihat lewat abjad depannya. Contoh S dengan T, S lebih dahulu daripada T, jadi S lebih kecil daripada T, seperti itu. Lebih lanjut. Oke, kita masuk ada contoh perhitungan dalam sampel uji coba. Kita mengambil sampel menjadi username lalu data pertama itu Stephen. Apakah lebih besar atau lebih kecil? Ternyata lebih besar, maka akan ke kanan. Data akan masuk ke kanan, lanjut kita akan bandingkan dengan subtree selanjutnya. Apakah besar atau subtree selanjutnya kita bandingkan V6 dengan Sean. Sampel data Sean, sampel data username Sean, apakah lebih kecil atau lebih besar? Dan ternyata lebih kecil. Jika lebih kecil berarti arahkan ke kiri. Lalu pada keempat, nah lanjut. Itu username akan dapat meningkat username itu sendiri. Jika bisa ketemu Venom sama dengan Venom, maka teman-teman bisa temukan yaitu dengan manual SGH. Kita akan seperti Venom tadi, kita akan bandingkan dengan dot terlebih dahulu, apakah lebih kecil atau lebih besar. Ternyata ketika kita bandingkan dengan Stephen, ternyata hasil uji coba tersebut menunjukkan lebih kecil, maka data akan diarahkan ke subtree yang ke kiri. Lanjut kita bandingkan dengan subtree selanjutnya dan ternyata kecil juga, maka kita akan melanjutkan ke kiri dan sampai seterusnya sampai ditemukan dengan SGS dengan username yang sama tersebut, maka data tersebut telah ditemukan. Sama seperti uji coba yang selanjutnya, boleh next. Misal kita dari username 25 yang depannya 25, kita beda. Langkah pertama yang kita melihat bentuk free tersebut dan apakah lebih besar atau lebih kecil. Oh ternyata lebih kecil, maka akan diarahkan ke kiri. Lalu dibandingkan dengan subtree selanjutnya, maka kalau lebih besar atau lebih kecil, jika lebih kecil maka akan dilanjutkan ke kiri sampai ketemu dengan data yang sama, baru proses akan berhenti. Lanjutnya mungkin akan dilanjutkan oleh presenter selanjutnya. Terima kasih. Silakan dijelaskan oleh Mas Abid. Mas Abid. Baik, di sini saya akan menjelaskan tentang kompleksitas suatu BSD. Di sini terdapat keterangan N sebagai jumlah data yang disimpan dan TN jumlah langkah perbandingan atau pencarian. Seperti dalam contoh N sama dengan 256. Di sini kita masukkan rumus N ke dalam T, yaitu jumlah langkah perbandingan pencarian dengan 2 log 256 per 1 menghasilkan 8 per 1 sama dengan 9. Terus kita masuk ke kompleksitas, gimana dengan ada rumus TN 2 N per 1 semakin besar data, maka jumlah langkah pencarian
bertambah sangat lambat. Hal ini menunjukkan BSD lebih efisien dibandingkan pencahayaan linear. Bisa di next, Mas. Baik, Nah, kita masuk ke kesimpulan dengan menggunakan pohon pencahayaan biner atau binary search tree, maka proses pencarian akan jauh lebih mudah untuk dilakukan karena perbandingan tidak dilakukan terus-menerus, melainkan hanya melakukan perbandingan seperlunya, yang mengakibatkan proses pencarian akan memakan waktu yang jauh lebih pendek dan sangat efektif untuk Instagram yang memiliki user atau pengguna yang sangat banyak. baik. Jadi itu beberapa hal yang dapat kami simpulkan atau dapat kami paparkan berdasarkan paper yang telah kami paparkan tadi. Jadi sekian seperti itu. Terima kasih dan mohon maaf kurang lebihnya. Terus Mas.